Ulweni bantwana bakababa bangene etempileni. uNkulunkulu anifuyise ukulunga okungapheliyo. Inyawo ezithwele zanzisa kule ndawo zithwalele esibusiso. Abantu nikwe ilizwi elinzima. Kuthiwa kugqikiwe. Ligama. In fact, this is not a sentence. Ayisosivakalisi ligama. Igama ilizwi likaNdlela belimamele lithi bawo baxolele abayabo. Hallelujah. What a beautiful sentence. Uyena umenyere besithi Eloi Eloi lamasabakadala. Thixo wam ngishiyelani. What a beautiful sentence. Mina nje ndivele laphoqa kwezokugqibile. So stelo xa unikwe into igama nje liwa uzalithini ligama. Amen. Now ndaphinda ndafumana i-problem. Ndayibala ndathi okay. Njengoba ndinikilizele ukuthi kugqikiwe, sizawuthi mna njengokugqikiwe nje bekuqalwe kanjani, bekuqalwe ntoni. Wafaka umuntu athi uJohn wayithetha ngoba benza ithetha. Wathi kuqalwe ezulile emithini. Uyazithatha uJohn ukhumbuza one day emsebenzini besine-item esifuna uyilungisa kwi-HR. Now i-HR ayirisive that. Now kwathiwa kuzawuba i-conference yomsebenzi. Sathi no. Into amasiyenze apho le conference asiyeni sojubisela. Uthetha kabuhlungu. Asiyenze sojubisela. So everyone makabhala izithuko, but izithuko zabo zingabi less than 20. Bhala izithuko ezi more than 20. Then simende ngenyawo sonke sithuke i-HR sonke. Amen. Now xa sifika ke ngoku econferencing yathi i-HR sicela sivulele ngomthandazo. Xa sigqiba uvula ngomthandazo yathi le item siyilungisile kanje nakanje satyhava because size sibhale izithuko. Now asiyazi bazawuthi nawe usabuza le-grouping kaWhatsApp uba senze ntoni ngoku because of why le nto besifuna uyithukisele ilungisile sawuthini kodwa masithukiseleni anyhow. So nam le nto bendifuna uyishumayela namhlanje seyishumayela kodwa sendishumayela nje nam ngoba kuthiwa ndishumayela. Amen. So abantu nikwe igama elinzima eliyi-one andingazivakalisi liyapho lilifrikile. So usitela uzayenza njani into enje Thixo? Eli gama eli xa silithatha siliguqula silisakho lesigrike elithi kugqikiwe, the English lithi it is finished. Lesigrike lithi tetelestai. Amen. I'm coming there. Elizwi anantusilizwi English. Let's talk about number 6. That's here with Genesis chapter 1, verse 27. See about 27 and 31. The Bible is uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba wadala. Kodwa ngesuku le-6 waqima. Then ngesuku le-7 uNkulunkulu waphumula. Nosithetha ngo-number 6. Exodus chapter 20, verse 8. uNkulunkulu uthi uNkulunkulu instruct Moses profita ngaphambi ngaphezu kwe-Israyeli basendleleni esuka e-Egypt eKanani. Futhi profita ngaphezu kwe-Israyeli ubaxela uba ndibanika for 6 days basebenze umsebenzi wezandla bagqibe. Then ngosuku le-7 baphumula. Yabona nikayikugqitywe ndithetha ngo-number 6. Number 6. John chapter 2 verse 6. uJesu Kristu iBhayibheli lithi ufike emsithweni xa efika uJesu emsithweni abantu bonwabile basela iwayini enencasa. Bathi xa besela iwayini they ran out of wine. Now xa berana out of wine baqala ucomplain abantu. Now xa becomplaina kuJesu uJesu Kristu uthi ndiphatheleni imiphanda yamanzi niyibeka apha phambi kwam. Now uMaria uyathetha uthi osuku uba athi nikwenze kwenzeni ngokuthi kunaye. But when iBhayibheli bayisibalisela ithi imiphanda abayizisayo ngaphambi kuJesu bazisa imiphanda emi-6. uJesu Kristu waguqula amanzi abayiwayini waqiba. Basela abantu bamnandi. Ndiye ku number 6. Ndiye kugqitywe. Joshua chapter 6 verse 12. Ama-Israyeli ajikeleza iJordan isuku lokuqala, ajikeleza iYeriko kusuku lesibini, ajikeleza iYeriko kusuku lesithathu, nelesine nelesihlanu. Kwele-6 baqhiba. Kusuku le-7 yawo iJeriko. Mandiye ku number 6 mandiye kugqitywe. Ndizawuthetha nje kabini kathathu ndesezindabeni. Egama lithi kugqitywe and the English lithi it is finished. Hallelujah. But in the lithi tetelestai. Amen. Eli gama ke lithi tetelestai ligama ebelisetyenziswa ngabaprista. Eli gama lithi tetelestai ligama ebelisetyenziswa ngabantu abarich. Eli gama lithi tetelestai ligama ebelisetyenziswa zi-slaves.
Amen. So umpriest before uJesu Kristu wasifela because bamadala xa unesono nefamily yakho then ithatha ibizo uba ngumsondezo wesono idini lesono now nilithatha nilize umbingeleli nefamily yakho nizimisa nithi ndicela usandululo siqolele ngaphambi konkulunkulu izono zethu now umpriesta ebethatha idini lelo alisebenzise alitshisa ngesitshiso esakho kunkulunkulu xa ebuye ame phambi kwefamily athi thethe lesitali. Now abantu abarich bebesithi uba unityala imali uboleke imali kuba ukwazi uyibhatala bekwazeka uba uthi ke ndithi wena ngizomsebenzela for 2 years or for 3 years ubhatala ngamali because of awukwazi